Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Lauh deix mv duqv daaih gorngv waac buangh mienh muoz doic aqv. Mienh muoz doic mbuo se zungv yiem longx nyei fai? Ih hnoi lengc jeiv nyei tengx naaiv Bienh Fuqv Guangv Fin yiem ngaanc Laauh deic-bung fungx deix ninh nyei waac faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih hnoi naaiv se Janx nyei 10 hlaax 11, 2023, mbuo Mienh nyei se 12 hlaax saeng-yietv oc. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie Fuqv Guangv oc, yiem naaiv ninh nyei song buei laangz, yangh janv deix. Zorqv mun daaih mingh mv duqv haaix ndau, loz-hnoi biauv naaiv jiex naaiv jiuv mbiaauc biaav lo haaix mingh mingh daaih daaih, yaac haiz kouv, yiem biauv zueiz ndau gaengh hlen lo haaix, mangc ndiangx-dueiv, mangc norqc, mangc ga'naaiv. Liuz yaac hnamv taux lungh ndiev ziouc dingh nyei jauv mienh gox mienh naaiv. Loz-hnoi Bienh Hungh nyei fun-faqv 12 fingx mienh, yie zorqv daaih ga'nangc hngongx naaiv, yie zorqv daaih hnamv gau mbuo mienh zoux nyungc, yaac mv haih maaih gorngv zoux jien i buo doic. Maaih mienh guai sutv lungh ndiev jangv. Mienh guai mienh maaih camv yaac mv maaih deix duqv zoux jien, yaac mv duqv zoux ndaauv, maaih deix yaac mv duqv zoux jien yaac maaih. Norm gorn-baengx naaiv weic haaix diuc caux gorngv maaih mienh maaih zinh maaih nyaanh fu'jueiv yaac maaih, maaih doic i doic hnangv buo doic biei doic yaac mv haiz maaih. Weic haaix diuc mbuo nyei gorn-baengx naaiv loz-hnoi in-youh daaih naaiv. Yie ganh ga'nangc hngongx hnyouv, yie zueiz ndau biauv maiv gong zoux deix ganh zorqv daaih hnamv, gaax longc duqv zuqc fai mv zuqc. Yietc zuangx Iu-Mienh duqv haiz liuz, gorngv haiz longc duqv zuqc nyei fai mv zeiz, guaix gorngv mv nzang nyei waac lorqc. Yie gorngv nyei loz-hnoi mbuo nyei ong-yie seix zeiv, mbuo mv maaih buonv-sen, mv maaih fen-saan yiem zunv. Loz-hnoi yie Janx-Kaeqv deic-bung ziex doic, zuangx Janx-Kaeqv biaux jiex Wietv Naam, mienh gox mienh nzuonx seix zuangx Wietv Naam, biaux jiex Taiv, mienh gox mienh nzuonx seix zuangx Taiv, yiem Laauv zuangx Laauv, yiem Nyieqc Guoqv zuangx Nyieqc Guoqv. Mbuo nyei fen-saan, mbuo nyei zouv-mouh naaic maiv zunv nor fai? Weic haaix diuc daaih mbuo naaiv Iu-Mienh naaiv zoux jien yaac maaih mienh guai, maaih mienh fiev sou nzaangc yaac longx, maaih mienh yaac guai lungh ndiev camv. Weic diuc yaac duqv zoux jien nyei, yaac mv daaih gorngv i buo biei doic zoux jienv jien mingh yaac mv maaih. Taux maaih zinh maaih nyaanh yaac maaih mienh benx fu'jueiv haaix yaac maaih, yaac maaih mv duqv ziex doic. Janx wuov haaix nduov maaih nduoh doic nyei, zoux jien nduoh doic nyei guai yaac maaih. Yie ganh ga'nangc hngongx hnyouv naaiv gorngv nziex mbuo nyei buonv-sen wuov, mbuo nyei zouv-mouh naaic, mbuo zuangx maiv nzaanx daaih, maiv gapv zunv hnangv ninh mbuo fingx zorngc. Ninh mbuo maaih zouv-mouh, maaih ninh mbuo fen-saan yiem zunv. Hnyangx dongh taux ceng-mengh naaiv zuqc mingh waaih mingh baaix, dorh jai dorh dungz zepc zuoqc daaih dorh mingh heuc, dorh mingh sipv die maa sipv ong-gux, heuc loz-hnoi ong-taaix gux-taaix. Mbuo nyei Iu-Mienh mv maaih aqv. Mv maaih hnangv naaic, mv baac mbuo se daaih gorngv oix zuqc orn zouv. Orn zouv maiv duqv yietc dauh daic norm guoqv jaa naaic, mbuo guaix fiev zouv guaan daaih naaic. Guaan naaic maiv duqv ninh haih daaih fai maiv daaih, duqv nzengc fai maiv nzengc hnangv haaix, mbuo yaac mv hiuv mbuo nyei buonv-sen, mbuo nyei guei jei orqc, mbuo zoux daaih hnangv naaic. Yie ga'nangc hngongx hnyouv yiem ga'biauv lamh hnamv nyungc wuov, hnamv juangc nzengc wuov. Lungh ndiev mienh naaiv guai yaac maaih, fu-tin lungh ndiev camv, haaix norm deic-bung yaac maaih mienh guai mienh, maaih mienh maaih mienh, mienh benx mienh. Koi yienh benx nyei, benx ninh maiv ziex doic aqv. Guai nyei guai zoux jien mv duqv mbu'ziex doic naaic hnangv naaic. Yie ganh zorqv daaih ga'nangc hngongx naaic, yie ganh hnamv hnangv naaic. Ndiev laaix mbuo nyei buonv-sen naaiv, maiv yiem zunv, maiv zuangx zunv. Daaih mbuo se daaih hnangv naaic, mv bei mbuo Iu-Mienh naaic, hnangv guai gorngv haaix nziaauc hnangv oc. Gorngv daaih gorngv benx longc gorqv, benx muangx gorqv nzoih muangx, mv benx muangx gorqv nzoih mv muangx. Liuz mbuo ganh hnamv daaih longc lorqc, hnamv daaih mbuo hnyouv ganh hnamv daaih, biauv gox daaih liuz maiv nyungc benx baengc daaih liuz daaih nor. Liuz naaiv mingh yie aengx doqc deix dien nzung, guaih fiev daaih, zinh ndaangc fiev daaih mingh gau nyeic guoqv, buatc gorx-youz camv. Gorqv haaix dauh yaac hnamv mbuo, jangx mbuo camv, mbuo yaac hnamv mbuo camv nyei, yaac mv haih duqv fangx buangh laaix deic-bung waaic mborqv jaax daaih biaux gau hnangv nor. Liuz yaac mv gorngv aqv, diuh diuc aqv. Yie gorngv taux naaiv ninh nyei, yie mingh naaic nyeic guoqv nyei jauv. Liuz gorngv gorx-youz duqv haiz liuz gorqv, benx muangx gorqv nzoih muangx, mv benx muangx gorqv nzoih jatv oc. Qiex yaac mv benx naaiv, wuov mienh gox mienh daaih liuz mbuo aengx qiex sormv nzengc aqv. Gueic mbaa mbaeqc ninh gin 11 nyeic nyutc oc. Zongh zunc 16 mbaeqc seix koiv oc, nyitc oc. Dorngh gueix mbaeqc zingh cing naaiv maux yunc maux yunc maux mbaeqc siou nqoi youc njiec oc, sorng yaac naaiv leiz mbaeqc taaih yangh hinc cuotv nyei nziouv yie leiz youc kan cietv fingx hinc zaangc oc, tin-oc. Ziouc, ziouc mbaeqc zoix lorqc muonc zinc nyei kan baeqc horc mbaeqc njiec loz-njang zorqv mbiauz oc, dorn oc. Guaih gorngv fli hlaax nyei oc, mbuo aengx jatv. Nzaac faang mbaeqc ziouc dingc tin-ndie nyei nzaic, zingh nyutc naaiv yaamc jouv mbaeqc giuv cunx sienx fuix oc, daaih oc. Yaamc jouv mbaeqc giuv cunx sienx ninh nyei taux senx liemh muoqc zoux mbaeqc youc nqoi oc, kuaax oc. Muoqc gorx mbaeqc nqoi kuaax naaiv yaac ginv nyei zaiv nqoi kuaax ginv zaiv mbaeqc mienh se oc, dauh juoqv torng mbaeqc naanc haengh zoih winh noic ziux ziux zoih oc, mbaeqc kuonx fiem oc, nzauh.